HDP moiso kiling pen bang chot adu kek parpik pen ajok ihum LP truck a healing tang rak pen kachingkoi. APHLC Phuloni constituency committee tumpen Chepatirpi ponsi HSLC Asatlang Kachepa charli Osomar atum Arni Karcho amai peman pon. Kedam tang HSLC Asatlang Angthek Klang along Chepa atum aphan Pini Aru niphai Arni Karcho amai Deng ponlo. LASONSI APHLC Phuloni constituency committee tumpen Chepatirpi ponsi Felicitation program under Phuloni constituency Arlo Kecharli HSLC Asatlang Kedam tang Aru niphai ingkore hini Arni Angthek Klang ponlo. LASONSI Phuloni ahavar along Kecharli Osomar Mesen pen Chepa lo. 11 first division, second division, third division and Asatlang Angthek Klang ponsi. Pini APHLC Phuloni Aro pen Chepatirpi ponsi. Ongtung charli Osomar aphan Poho Epak pen Karcho pot. Sonthak thaksi India mate det pisita ketok kelangke kachihong peka joine mate kenang sonnaya bangke lo thek bek nangji. Non iprangke Kecharli bangke ington nangne. Labang swajai meg along APHLC Phuloni constituency mai pudhoni ram timung APHLC Central Committee rat chunbang sarkiri rong phar harokhat LA mai phu suren kramsa lapen ong dum ke theke ding tum chetong duksi maing samjin pen pachun po Phuloni penang kilo ABIRTA jubobe news teg report PeiNews. Phuloni constituency Arlo APHLC Phuloni constituency atum pen Chepatirpi ponsi Pini DAK Felicitation program mate HSLC metric pass a student dumha Karcho pon Pini DAK hemrongrang pedo pon Phuloni no kasi bangso Karcho ahut kado abe 236 a student atu bang harohini ra thongke ba drop student kan Pini itum APHLC Phuloni constituency kan Felicitation mate Karcho itum pedo pon no so bangso Karcho pon ho Karcho ho ben tumar cho pon no la loge kan kolom CCP pon no akan ke nasud dak tebok terai student tum pencet nok dak pio potum parents atum kado ya akan dak constituency PHLC ke Japon mantan pencet no ini dak la masuk felicitation program lo Phuloni constituency PHLC committee hoy si peman pon sitame lake tum political mai kali apa ke political lam dak ke than pon ali dak student man is encouragement dak aning ke betheje aphan in future atum ke Mesen abang ke plan kerja han charli naja han akan ke non kedung competitive exam amukha UPSC APSC amukha lapan IAS exam kha lahai kal ke long ban ali ke ong muchot bang kapre ka state asana tha kopran kerja han se no ya lasona tha se nin thepono dak Phuloni constituency lo non rang bang jilangan sambil itu charli na tu chiung ponje han dak especially dak parents atum han pai podon han non Kecharli bomo supportong stame kan non la meche pas tang tu hanan stame lan so se kalana pon thekje phan kelang dun thekje phan apan ke Kecharli na thu paprang pon sila dak Phuloni ahavar lo stame lan so se kaching thur na thu stame ke thekje na thu stame han se ni tu hin tan chung Paithong ke Aru achiklo ada por Pfizer ke papor malom ihum LP truck bearing registration number AS02CCA217 along car thangpon disposer glass laben doar asona hormugwa hatipen ke bang bomahut HDP montimong arong atwar pi adu keke atwar along men break fair da jok lapen men katibar par pi ka jok chipharle phitlo bon sita ko pai kilang mia jok katibar bang phu asap so aring a huso chot anbelang ku ABIRTA to bomahut chinidun labang so kaching ko elong ki do hormu anda khana hoga bangki abelang adung thu ke pho bang phu amen lake berendor mohador artain ko rapli lapen ahem konglong ahem phu amen lake bohol babu sarma pusi pherang kya thingno nang pachini dun lapen delai rai kom sai khya tum tong se kot pen adimak long an pali dun lo lapen delai rai kom sai khya tum si chepari ding pon lo dilai penang kilo ABIRTA hemari be news teg report PeiNews.